titik pengeborannya, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini Selasa 3 Februari 2026 ya, bosku. Ini kita sedang berada di Aik Latong, berjarak di sekitar kurang lebih 8 km dari tanjakan Batu Jomba ya, bosku. Ups. Dan ini masih di lokasi pengeboran bor pile ya, bosku. Ini masih di proses pemindahan corong ya, bosku, untuk pengecoran. Ups. Ulu.
proses tenol ya bosku. Ini sudah dibuat ini titik pengeborannya bosku. Ini arahannya dari sana bosku. Harus outpass nih. Ini langsung dibuat nomornya bosku. Ini di nomor 10. Ini proses pengangkatan besi plat ya bosku. Ups. Waduh.
Ini mungkin nantinya sebagai landasan dari alat berat morfile ya bosku. Waduh. Ini langsung diberikan arahan dari sana bosku. Ini di titik nomor 13 ya bosku. Mengarung guru privasi itu bisa tiap bahan